Relasiona ho kazu ne'ebé envolve husi arguidu na'in-tolu, oras ne'e tribunál kontinua hala'o julgamentu. Prosesu ne'e envolve husi arguidu na'in-tolu, arguidu Bartolomeu Sequeira, hanesan na'in ba empreza Green Enclave, i arguidu João Batista Fernandes Alves, hanesan vise CCI-TL, na'in mós ba empreza balun, no arguidu José Maria dos Reis, hanesan vise segundu PM, no hanesan mós Ministru Planu Ordenamentu. Antes ne'e tribunál rona ona deklarasaun Bartolomeu Sequeira, tanba ne'e iha loron tersa, loron 11 fulan Outubru, tinan 2022, tribunál kontinua rona deklarasaun arguidu João Batista Fernandes Alves. Arguidu ne'e deklara kompañia sira-ne'e seidauk rejistu, no seidauk iha estatutu, governu mós seidauk fó kontratu ba kompañia refere. Hatán kona-ba akuzasaun dehan iha tinan 2019, kompañia na'in asina kontratu ho governu hodi fornese mina, nia parte nega la iha koñesimentu. Rona tiha arguidu ne'e, tribunál adia ba loron 8 fulan Novembru, hodi rona fila fali deklarasaun husi arguidu José Reis. Terezinha de Deus, STL News.